ke an forthwith pusi pu de dak yo. Lake laso alam abang itum ning dok pemelo. Lake shall be Commissioner pusi pu. Halaso plain district an ke Deputy Commissioner lo, dak ke council lo. Council ke equivalent to Deputy Commissioner. Lasi latum meeting dona alang pu alam ta ave, abinong ke. Non je ingkoi arni ako meeting dona alang pu hedi. Alam ave, abinong ke. Muthe ili ta kachekroidunlo baru pulo jo. Ante meeting dodet nang pulo. Seta meeting kedo pensi ajahak atum nangkroidundedet lote eviction nangne pu alam kali. Dak pu-etlo, Assam government si order pi-etlo. Assam government chot ta kali. Assam Land Revenue Regulation alongsi ketok dolo lake. Assam Land Revenue Regulation 1886 alongsi dolo, Rule 8 along. Rule 18 alongsi dolo lake. 18. Do-olang ladak sub clause ke do hai. Rule 18 pusi neli pulo, Rule 18 lo. Forthwith. Na notice ta pi nangne. Baru ke, hala bostu pi ne hino uja pon si notice ke pi tame hai. Seta de chiklo jon irui pu akangthim pu ta akam avelo la. Netum kachini lahelo, anpar ke neli nangthan thubom lelo, tending ole boget ni. Kalang, kalang. Neli ke nelitum a sources pen karjulong. Nelitum jongsi non 20 arni jongsi positive response ave pulote, nelitum Karbi Anglong bandh phaji pusi arjulong la, ko-an ahok lo la. Nelitum bandh tong ke pha pone, ba kopi a step lone, labang ke nelitum enji. Seta non amat ke nelitum lake pangdakdelang lake. Lake force. Oh, force pu kali, chingvai-etlo nelitum pine keklemji pu abang ke. Seta pisi klempo ma abang ke nelitum than ingtungtelang non. Karbi Anglong bandh kephaji pu abang ke laso abang laso. Labang ke kali, bandh chot pu abang ke kali lake. Bandh lone kopilone. Bandh pen apar serious muchot tong doji ne pu channel. Ante la non la 19 arni jongsi chingvai pen PGR, VGR abang le abang ke eviction klempo pu cherai det aphi lo pulote, eviction a date komantusi kene eviction nangji nang. Oh, halatum ke, non ke a date halatum si pinangpo, council si. Halatum akam lo labang, a date kipi abang ke. Nangtum pen aning hang ke election pepra umel si lo. Election aphrang ma si lo lake. Election ahut ta klemno pu abang kali de, law ateng ke. Election ahut ta development akam an ke aphrang pen ke-enbom akam an ke klembom tame. Anke la eviction akam, encroachers eviction ke lake aphrang a problem lo ke di lake, lake klembom tame. Election le do seta. Seta problem abang ke, election ahut abang ke, hala monit abang si, kam keklemji atum abang si kom reji mene. Lasi election ahut ke keklemji sungkrungji mene tema lake. Seta klem nangne pu abang kali, klem tame, klem nangji. Acha sir, tangte laso PGR, VGR alongle along eviction order dokok aphi sitame la-an arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso PGR, VGR alongle along eviction sedel aputhak nanglihin pen pilo. Sarthe Phangcho alongle. Sarthe Phangcho alongle, lapen ako dolang pusi pu penang an non al amen nanglelo. Arnisi Ronghang asangho lone pi mayong, Terang mayong, Ronghang mayong, la Langparpan pu along hedi. Atum ihat ta neli pudamlo, netum la halabangso chedandunlo. Ari thu ak ak det ke. Hala alanglitum chiri thomkep do. Amat Bihari atum si kheti papeklembom. Amat alangli ke ako kachelangdam, methang alongle apot jo kachelangdam. Ri Bihari atum le klem seta alangli ta achitim lone pini longdun masi chedam. Amat abang Bihari atum abang thu ak ak det. Amat case pilo la Ronghang asangho. Pilo amat abang Bihari atum parlin phak, kaparlin case si pithurong. Asopi aphan kachonep pu puthurong ne pu. Amat non thangta vinodak lo. Non nangke vinodak mane vime he. Seta lake poisa kave pen ajo case kachedam sungkrunglo hala ta. Keduk pen ajo. Ke-un-eji pu alam ta kali, un ta undetji mene. Seta poisa kave pen ajo. Lasi nelitum ke la judicial court ta binangne pu ilo mati. Itum methang a court do la ateng, hala ateng klem nangji pu nelitum aphrang ke pubomlo ke. Judicial court vanthu der amat non ke itum poisa ke-ong do amat si haibomlo. Akam abang ke. Poisa ave atum abang ke itum ke chedandun ta un-edet. Bail ke-enji 10,000 batai isi, 15,000 batai isi mat lo unpo. Itum aphrang pen district court, council court le, council judicial court le do asonte poisa ta khoros akam avedet chikente. Lasi Sixth Schedule pen itum aphan nangpilo. Paragraph 4 and 5 along itum aphan ajakong ta nangpilo, itum cheklemkledet kente. Non ke a court kedo kedo abang hor abong biroi ke hadak. Chinilo ke di jok ta. Sangma nang panghuji, panghuji. Lasonsi itum ke bithurong. Ai kesung ke itum tribal atum. Poisa nangji court kechedan pulote. Advocate chenep nangji. Police pada bang kopine pinanglang mene, lason akam abang ke. Netum ason ason ke pinangne tema, seta kachinine atum abang ke, police atum ta chohang mare. Lapulo aja plan. Lahen. Sir, protest along nangli sitame dunlo, Kheroni along ba tumi dikdunlo. Lapen laso protest along All Party Leaders Conference atum ta dolo, lapen kaprek kaprek atum ta dolo. Lapen Karbi pu ajoine si hadak penang an atum chingrumlo. Lasi haladak abang ke isi hini APHLC long live pu ta do, lapen komatne ke ason political parties long live pu lason ketang dopik. Lasi non apor laso situation ahut abang politicize abang akenangsot abang. Nangliphan arju. Laso alam abang ke ji ningje rokhere pu abang kali, ningjedetji seta ajahak atum ke kachiniji aphan derchotji lang bon, kachiniji aphan. Itum political akam nangne pu pulo he chipu. Di, lake Karbi ante Karbi an political akam dak ma nangne pule. Seta atumi kachingrum pu anta political science lo. Political science along ketok ke. Di, college kaporhe tang atum, higher secondary kaporhe atum ke political science porhe longlo ke di. Haladak ketok ke politics pu ke pilo. Ha? Kopine sungkrunglo, non PGR, VGR alongle lason bang nangcherai thiplo, jatlo, anke la kapejokji aphan keklem lake politics lo. Alam abang. Politics pu ke election kechedan chot le politics kali. Hala ke electoral politics. Seta hala electoral politics pensi non itum PGR, VGR alongle ta Bihari atum kacherai thu-etlo. Huh? 2017 aningkan BJP atum Pawan Kumar Rai aphan ticket pidetlo, pachedan longji aphan. Netum APHLC halaso ke APHLC kali, Sixth Schedule Implementation Committee, lapen SSIC pulo. Nelitum chedan dunlo. Ye laphan perem nangji pusi. Neli methang amat, Rita Kramsapi, Longson Ingjai, mane netum Dhonsing Ronghang, netum hadak abatai batai ka canvass dam. Amat ajahak atum ke pichong lo nangtum canvass dam pu thurong. Netum canvass dam ke Karbi aphan hadak pehai vek nangji apot, Karbi a-candidate atum an chingvai ra inut thur chot. Lapen Pawan Kumar Rai aphan perem vek nangji, athema hala ke kachen election nangka-contest dunji ajakong ta ave aror Sixth Schedule ateng pen ke pusi netum keklem dam. Amat ha aphi ke itum papehai thuronglo. Karbi atum an ta pidunlo, Pawan Kumar Rai aphan pehaiji aphan. Politics lo bo lake. Huh? Di, politics lo di la. Halaso politics pensi alangli ke rat ajakong longloklo. Rat a-mandate. Democracy ateng pen pulote rat a-mandate ajakong longloklo Pawan Kumar Rai. Longlok pen ajok alangli President along, Prime Minister along kedamji ajakong ta dokoklo. President, Prime Minister atum ta alangliphan arju nangkoklo, athema alangli inutvet le kevang kali. Karbi lapen Bihari atum chingrumpet si alangliphan ketoilo. Kali ma kalang? Election apehailo ke. Ketoilo ke. Laso alam itum ke chinine. Laso chini vekvek tik tik hedi, ilitum Karbi atum ke rembompo. Lasi politics pen kali, politics doklip nang, politics nangne ho dei, pu hedi lake kalilo, abinong ke. Bang politics pen si klemlo. Democracy pen politics pen si klemlo. Sir, ne non la 20 arni nangtum aphan ta nanghanglo. Laso along nangtum kopisi ke place unpo, eviction ke eviction klem nangji pu ke place unpo tema. Sir, apart from that, la kopi abang si ke place? Nelitum ke ajirting piklo ke di nelitum keklem Sixth Schedule Implementation Committee pen pulo, je fundamental rule, fundamental lo la paragraph 2 subparagraph 7 pen election kapedo lapen voter list kaselam, a-law selamvek nangji pulo. High Court ta nelitum haidetlo. High Court order ta dak thonnapdetlo. Halaso si thonnapdetlo. 2018 aningkan si 2018 July, yes, July 13 arni si order kepass ke di, nelitum thon nangphitlo. Alanglitum long-et le, seta nelitum ako thon nangthulo. Klem serak nangpo, klemkledet ke di. Hala a-law selam lote, hala daksi itum tok nangji, halaso a-law alongsi. Je, Sixth Schedule area ke, lake tribal area. What does it mean? Kopi a-ortho lo lake dam, kopi a-meaning alamthe kopilo? Tribal area pulote latumsi longle apatta ta longchot nangji, latumsi cherai thip nangji, tribal atumsi, lapen tribal atumsi election ta thurchot long nangji, tribal atumsi vote ta pichot long nangji, council election along abang ke, lapen sakori an ta tribal atumsi longchot nangji, longle apatta ta halatumsi longchot nangji. Kedo-an lo jat ta pu, nelitum ningjebomlo. Kedo-an lo bisar alam nang chainong kapangrengji aphan hala bap kerot dam anta itumsi klem nangji. Di, chainong ahi kejor anta itumsi klem nangji. Lapu-an lo di. Ante lasi, halaso a-law selamdet de tik tu ke di, itum non bang amen thanji pusita di, kopi a-law pen lo itum kethanpo.